Dito kami sa ano, Apitan Beach Resort. Guys, mga guys, nandito kami. Kuwan. Pulutan na nidala ba na irim nun, Red Horse. Nakapanho yung Mac. Ito mga sponsor, oh. Boss. Galing na Saudi Arabia. Ayan, kabino, guys. Sponsor. Para to, malubag ko, guys. Oh, guys. Welcome to my vlog. For today's videos. Sa mga apo, wala pa kasakay. This is my land. Bactol Island. Welcome to my Bactol. Mga guys, maliligo kami sa Sa dagat. mga pasahero, adididi, naglalakad tira. Mutlaw kit hindi umandar. Guys, yan ang kasama namin, oh. Si ano, Bebe.